82 মাইল সালবাগান কামিনী তাখুক করণ ত্রিপুরা বসা খরকসানি বুফা বিশারমইয়াকং হামিয়া থঙ্গারক লাইজাক তাবুক হাস্তেনি খাগনা মায়াগনাং লুকুরংনি থানি খুলুমুই চুবাসু সানজাকা বিনি একাউন্ট নম্বর ওখা 329086642005 ব্রাঞ্চ ওখা কাঞ্চন সরা IFC কোড ওখা SBIN 0009128 Alam sogo khazani takuktai bukuksong ang notice Tripura habanok ni bukhaktei khlaiei haino hai 48 koromchora constituency ni bisingono khobjak 82 mail kamini khoroksa takuk bisi kaisa jora romoi thongorok laijak sa khamya jengno koktuma thumnai rokno kisa phainai phaijadi yakheba borokni je nok nukhungni mane khune bebag rokno phalsini phalei sa khamnogo tlangkha hamri manjaya aboni bagai hasteni khaganang maya ganang lukorokno bo kisasa saijong yakhaba suba suda manjano hnei jingno okok tumani bisingti khlaiei hasteni khaganang maya ganang lukorokno phunugoi bo kisa sugda suba su manjano hnei jingno kok tumaro hamani bisingti khlaino jing phaisokwaijak a phaide khajan takukte bukuksong jing bini khukpino khnaina halaino bojaras ni simi bini je sakhamya hongoro klai tongmani Ungya kheba bufurni simi ungkha jing bini khukpino khnaina halayano acha takuk tangai nangtini jing kokma thumai rokno ri nanang media rang nang hambai aro phaima bagai ani jingjaloke bu saimia ang 1 বছর kaka prai ani jakung yakuk hamia himimaya ok 1 বছর kaka himimaya ani bisi mane hoite yakung bemar sopega yakung kaisa chikoni thaka ang onek doctor naijaka jera yakung sikon khabotana yakung chikon thaka yakung kaisa kotor yakung ka chikoni tongka ngai ang himimaya 1 বছর kai khapura ngai biti ang je rang tongsang biti chakha ngai ang rang puisa kri asuk ajena borok botabo nogo keba kamai khaina kri ang sai ang chuba chuk sano ano je chuba mansa ano kisa chubadi ani yakung dakti hamna muchungang bisi kaisa romoi thongorok laijak sakni phanbai je mansa chuksak nokni mane khuni rok bebak khalai nang sak hamnok dobo nada naijaka ang nokni mandira phalai ani je rang tongsa ang doctor chikomi ko naijaka ngai doctor rogo sawo nang doctor kaham naijana kai patna thangde Delhi thangde ngai ana asuk rang kri khomota kri ang naijak maya aina doctor kisa extra khai naijaka aboben biti chai tongo a biti chakai biti chama hona kisa komi tongo biti seseng kai dese yakung sama bari phayo ngai tabuk ani tak rang puisa kri ano sini bira sini yong rotis Tripura ano kisa subajak a subama hoite nang tabuk biti kisa chai tongo age rokle tamus khumorok khlaisa mane takuk ang agi gari chalogo gari kotor chalogo online ni gai 1 বছর jorate ang tak gari chalong maya yakung hamya kalaijak tak ikamtino tak yakung hamya noga chukjak nini logi songya khaba busapati rokto datong ani serai kaisa tongo ani buri tongo tabuk sini o mangkleni bukate khlaiei kipra hasteng ba hayungni khaganang maya ganang lukorno nang tamuko kusanamusu ang asuno suba ang asuno sanamusungo anobo kisa suba thong anobo kisa naithong ano je maya ganang je ano subana musungoi ano kisa misa suba thong ang daktoi yakung mane himna musungo hamna musungo asa ani mung karan Tripura no khaganang maya ganang lukurok no nini I khorango herogoi no chuba chu khainani hangkai bobo haiki chubanai account number rokto datong ani account number tongo je ano suba musung kangka ani account number kono diary thong tai sini sar songbo suno kisa phainai phaitong sini bubagra ba ano kisa phainai phaitong ani yakung hamia ang thangmaya tabuk noga chukjak ani yakung hamia ang prai 1 বছর kaka sini parani bumungkai 82 mal kancon sora salbagan abo blok ka kancon sora mono blok hambai dara aw khnaimang khana khajan takukte bukuksong takuk agi bini yakung kaham phuro bo khoroksa mal khungsa logoi chajabo aboni yagulo nukhungbo khajak bosama satongo tai khoroksa pano kere nok nukhungo chaloknai bisi kaisa jora romoi nok nukhung tak naikolnai kre aw lachititi phano yoksugya sakne mane khunoi nok nukhungni bebak mal matarok khalei naijaka tini
musung yatutei phano social media ni mangphileo phayoi hastini khagonang lukurok kwbangma sak bai sak dofa bai dofa ba hamjaklayo chubalayo abo haikeno basalayo hamlaye hinei abono bobo tini aw angbo khoroksa I tipra hastini tipra sa kungbara chini bosongo belaikhano khagonang maya gonang lukurokbo abo haikeno chubalai manono huroi tini bobo haino kisa sugda chubasu manai bini I yakung haimeno sakham nogo thangai hamri mano hne bobo tini chini o mangphli ni bisingti khlaiei ni hastini khagonang maya gonang lukorokno kok ksa jakha je khairogoi bini I khorangno khairogoi bono chubana hingangkai bini o video ni mangphli ni bisingti khlaiei bini account number rijak tongo nororo chubai manai hne bo sai khanaka khajan takuktai bukhukchong aw जों अमो हाइकेनो sak bai sak dofa bai dofa bo sai khanari khabo bahaino I amchaini borom ganang rotis kumar tirpura bo bahaino bono chubakha aw abo haikeno kebo khoroksa bono chubakha hangkai phaine salogo bo kubuni sakham nokka hamrogo thangai bini I yakung treatment khlaijakani khajan takte bukhsa ang mangphiliti sanai takuno koine kisa bini I yakung phunungnan bagai khaksa sikonung tongkha yang khaksa hangkai kotor takuk nang kisa basai da mano kisa bobo haike himi tong kisa kisa haitana chando asuk sirang kha asuk sir asuk siri aw nogoi mangkhana khajan takte buhuksong naikha hangkai kaham haipano nogano norok mangphilini bukhaktei himba bo sakbai thang saisung himai maya obo latha kaisa sungjak kebo khoroksa bono logeri khai yakheba bono suba khai simise bo himai mano hinani जों nogoi mangkha sakai tamohai no gana gini no khaino hiwi matungjau sutui no gana no kupre matungjau bini logi sung tongjau tai busa chikonsa bini nok nukhung cholinani aw जों jotono borok nge asai khaba bohogo salomai phati tamchau phiaba I takhuk I jorawo bini omo hai